Nyob zoo, hmo no kuv yuav ua qhov clip no qhia nej pais download cov kab npauj npaim, download cov paj coj los txiav rau nej cov video los dhos rau nej cov video kom zoo nkauj yom. Kuv twb qhia ib qho mus lawm tiam sis mas kuv ho qhia ntev zog tej zaum nej kuj pom tsis zoo thiab. Ces kuv yuav ua qhov no xob phob qhia rau nej mus download xwb na. Thib ib tshaj plaws ces xyuas seb nej lub xov tooj puas tau muaj lub ntawm no rau. Yog hais tias muaj lawm ces nkag lub no mus download na. Ho yog hais tias nej ho tsis tau muaj no ces nej mus download lub no los rau, lub no nyob tom Play Store yeej muaj na. Ces peb nkag mus download yom, peb nkag lub no mus na. Lub no nws yog ib lub uas siv download nkauj download ub no nws ceev tshaj plaws thiab nws download tau zoo heev li na. Lub no yog ib lub siv tau zoo kawg nkaus li yom. Ces yog nej muaj lub no lawm no los nej kuj nkag mus. Thaum koj nkag tau los no ces koj mus ntawm YouTube no. Koj mus ntawm lub YouTube no. Ok, thaum nej nkag tau los hauv YouTube li no lawm ces nej mus khun has cov kab npauj npaim ntawm lub no na. Mus khun has ntawm no, ces nej mus ntaus hais tias nej yuav tsum ntaus li no na. Nej ntaus, kuv kuj tsis paub ntawv Amelikas thiab yom, tiam sis kuv yuav qhia nej ntaus raws nraim li kuv, kuv yuav qhia nej ntaus raws nraim li qhov kuv ntaus no na. Ok, nej mus ntaus li no yom. Nej mus ntaus li no na. Ntaus li no xwb nws yeej tawm los lawm. No ces nws tawm muaj na yom, nws kuj muaj na, nws kuj muaj ub muaj no ntau ntau thiab, tiam sis yog hais tias tsis tawm kab npauj npaim no ces kuj mus ntaus me ntsis ntxiv rau hais tias, ntaus me ntsis ntxiv yom. Ok. Ntaus li no ntxiv rau. Nej ntaus li no nkag los ces nws yeej pom ntau ntau na. Nws yeej pom muaj ntau ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no yom. Ok, ntawm no nws yog cov paj zeeg zeeg na, ntawm no nws yog cov paj zeeg zeeg yom. Ok. Nws muaj ntau ntau na, tsis hais muaj ub muaj no, muaj paj muaj ub muaj no ntau ntau txhua tsav txhua yam nyob hauv no tag nrho li na, nyob ntawm nej xaiv xwb na, nyob ntawm nej xaiv xwb, nej nyiam qhov twg los nej kuj mus download na. Swb mus nws yeej muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo zoo nkauj nyob rau hauv no na. Ok. Peb mus ntaus koj pom cov kab npauj npaim yom. Nej ntaus li qhov no na. Ntaus li qhov no, kheev nab cov cia mus ntaus li qhov ntawd no xwb. Kuv tsis paub ntawv Amelikas thiab ces kuv tsis paub yuav hais tias yuav hais li cas nyeem li cas, tiam sis nej nyeem, nej mus ntaus li qhov no ces tshwm cov kab npauj npaim los lawm na. Ok, nej mus nkag hauv kab npauj npaim. Nws muaj ib tug ob tug, muaj ntau ntau ib pab coob coob heev li na, nyob ntawm nej xaiv. Nws muaj ntau ntau heev li na. Nws muaj li no yom, nkag mus xaiv ywj nej siab nyiam, nej yuav xaiv qhov twg los tau tag nrho na. Nws muaj kab npauj npaim yam li no. Ok, li no hais tias kuv yuav mus xaiv, kuv yuav mus ua cov noog ntsuab ntsuab ntawm no. Nej nyiam nej kuj download, qhov twg nej nyiam nej kuj download na. Kuv ua tus kab npauj npaim xiam ntawm no na. Ok, kuv ua tus ntawm no na. Download ntawm lub no na, download ntawm lub no, no na, download lub no na. Ces nej yuav tsum muab cov ntawv ntawm no na. Nej tsis txhob download kab saum no na, yog nej download kab saum no los yog hais tias MP3 xwb, nws yuav ua suab nkauj xwb na. Ok, nej yuav tsum los ntaus rau ntawm qhov tias video ntawm no, ntawm no na, video ntawm no. Nej yuav tsum download qhov no na. Nej yuav tsum xaiv cov no, nws yog cov uas khuam cam, yam xws li ob qhov no nws tias maj xa maj has dab npam tias nws tsis muaj khuam cam na. Qhov no nws yog qhov no, nws yog qhov no na, nws yog kab kawg nkaus hauv qab no, 150 no xwb. Qhov no xwb, mus tau rau qhov no xwb ces download. Ok, pais download li no. Download na. Ok, ngan mi yus. Ok, download tau lawm. Thaum download tau lawm no ces kuv thim rov qab lawm xwb na. Vib thi no yog vib thi download kab mobile os, download ub no 160 yam muaj tag nrho. Thaum koj nkag los no lawm ces koj swb, nws yeej muaj tag nrho txhua tsav txhua yam nyob hauv no ywj li koj siab nyiam na. Yeej meem download kom ntau ntau coj los siv na los. Thaum download tau lawm no ces thim rov qab. Ok, thim rov qab los peb mus rau tom KineMaster rov qab mus txiav dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav qhia nej txiav dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv twb ua clip qhia mus ib qho lawm tiam sis tej zaum nej kuj tsis pom los yog tias nej kuj kawm tsis tau, kuv rov qab ua dua qhov clip no. Ok, nkag los tom KineMaster. Siab ntev na, siab ntev me ntsis yom, qhov tias nws muaj zes qeeb, nws muaj zes qeeb na. Ok, thaum uas nej nkag tau los no lawm no ces piv hais tias peb los mus download kab mobile yom. Peb los mus txiav kab mobile rau peb daim video na. Ok, peb nkag tau los lawm no ces peb mus saum no. Peb mus saum no, piv hais tias mus ntawm daim duab no, kuv mus muab daim duab no rau na, kuv mus muab daim no, kuv muab cov duab kom ntau ntau xaiv coj los tso hauv no rau. Ok, thaum kuv tso tau cov duab li no lawm, los qhov no nej xav kom nej daim duab nws txhob qhab nyaim, nej yuav tsum tau ntawm lub mais thaub qhov no, muab nej daim duab nws ua kom zoo zoo li no rau, kho kom xim tshiab me ntsis. Ok, xaiv xim na, xaiv xim ywj li nej nyiam, txiav kom zoo zoo nkauj xwb. Thaum tau li no lawm no ces mus ntawm no. Ok, mus tso tus kab mobile pas tau los na, txiav li qhov kuv qhia nej, kuv yeej ua peb qho clip video qhia lawm thiab. Ok, kuv mus ua tus kab mobile pas tau ntawd. Thaum uas nws ua tau los no lawm no ces kuv muab nws qhov ntsuab lwm tawm xwb, mus ntawm tus Hmoob lub dub xeem duav no, mus muab lub ntawm no qheb tawm tso. Nws kuj tawm tus kab mobile los li no yom. Yog koj xav kom tus kab mobile qhov no ya ob peb lwm no ces koj mus ntawm qhov no. Yog koj xav tau kom tus kab mobile no nws ya nkag tom koj nab qaum no ces koj mus ntawm, tau kuv nrhiav seb kuv lub kit no nyob qhov twg. Tau npaj na. Ok, koj xav kom koj tus kab mobile no mus nyob tom nab qaum no ces koj mus ntawm peb khij kab dawb dawb no, ces koj tau qhov tias xoom pais dab las. Ok, tso. No yog vib thim kab mobile ya los, ua cas nws tsis ya mus tom nab qaum. Xoom pais thaj dab, xa mus tom nab qaum. Ok, xyuas seb nws ya puas yog los ya los mus tom nab qaum. Ua cas nws tsis ya mus tom nab qaum ne? Xoom pais dab na. Ok, qhov no nws tsis ya tom nab qaum. Kab mobile no nws tsis ok, tsis tshua zoo nkauj. Los mus txiav dua qhov tshiab, muab rau cov kab mobile tshiab. Nej yuav tsum mus download cov kab mobile kom nws zoo nkauj na. Nws muaj ntau ntau yom, nyob ntawm nej nyiam xwb. Nej nyiam yuav zoo cas ces nej mam download na, nws muaj ntau ntau li yom. Ok, piv hais tias kuv yuav muab qhov ntawm no, kuv yuav muab qhov ntawm no, kuv muab qhov ntawm no lwv rau. Ok, zoo li no na. No yog vib thi txiav kab npauj npaim, muab cov kab npauj npaim no ua kom nws ya tom qub qab ces mus ntawm qhov no xoom pais dab laug. Ok, li no xwb na, li no xwb, yooj yim li no xwb na los. Nej txiav duab ces yooj yim no xwb tiag, ces nej txiav li no xwb. Xav ua kom zoo nkauj yuav ua li cas, ywj nej siab nyiam lawm xwb na. Qhov yuav kho kom zoo nkauj li cas ces nyob ntawm nej nyiam lawm xwb yom. Tiam sis no yog vib thi dhos duab rau kab npauj npaim, muab kab npauj npaim coj los txhiab nej cov duab. Nej ho nyiam muab kab npauj npaim los txuas ntxiv los nej mam li rov qab mus muab los ntxiv xwb. Thaum tias nej txiav tau no los nej xav npas thwv los kuv twb qhia nej, tej zaum nej kuj txawj npas thwv lawm thiab yom. Qhov no tsuas yog kuv qhia nej muab kab npauj npaim xwb na. Ces peb kawm li no xwb, yog tias qhov twg nej ho tsis nkag siab no los nej mam li ho tuaj kuv mam li ho ua clip dua tshiab los tau na los.